Je me suis réveillé en sursaut, le cœur battant, quand la porte de l'appartement a claqué violemment au milieu de la nuit. Et que j'ai entendu des pas chancelants s'approcher de la chambre où je dormais sur le canapé-lit de mon frère. Axel, le colocataire de mon frère, titubait, les yeux rougis par l'alcool. Et avant que je puisse dire un mot, il s'est effondré à mes côtés, murmurant d'une voix brisée, « Pourquoi tu es parti sans moi? Corentin? Je t'aime encore? » Malgré tout. À cet instant, je savais que cette nuit allait déterrer des secrets enfouis. Des trahisons qui nous hantaient depuis des années. Et plonger notre histoire d'amour gai dans un tourbillon de douleur et de vérité que je n'étais pas prêt à affronter. J'avais atterri chez mon frère, Julien, ce soir-là. Parce que mon propre appartement à Paris était en travaux, une excuse pratique pour masquer le vide qui m'habitait depuis des mois. Julien, toujours le grand frère protecteur, m'avait accueilli avec son habituel sourire complice, ignorant tout des tempêtes intérieures qui me ravageaient. « Reste aussi longtemps que tu veux. » Corentin, avait-il dit en me tapotant l'épaule, avant de partir pour son service de nuit à l'hôpital. L'appartement, un petit 2 pièces dans le Marais, respirait cette vie bohème typiquement parisienne, livres empilés, posters de films d'auteur, et une odeur persistante de café froid. Mais ce qui me hantait, c'était Axel. Axel, le coloc de Julien depuis 2 ans. Cet homme que j'avais aimé follement autrefois. Et que j'évitais comme la peste depuis notre rupture brutale. Allongé sur le canapé-lit, je fixais le plafond craquelé, mon esprit tourbillonnant dans un océan de regrets. Pourquoi avais-je accepté l'invitation de Julien? Était-ce pour me punir? Pour revivre ces souvenirs qui me lacéraient l'âme? Axel et moi, nous nous étions rencontrés lors d'une manifestation pour les droits LGBT à la Bastille. Il y a 3 ans. Lui, avec son charisme magnétique, ses cheveux blonds en bataille et ses yeux verts perçants, m'avait captivé instantanément. Notre amour avait été un feu d'artifice, promenade le long de la Seine, nuit volée dans des cafés cachés, promesses chuchotées sous les ponts illuminés. Mais tout s'était effondré quand j'avais découvert son secret, un mensonge si profond qu'il m'avait brisé. Ce soir-là, je me tournais et me retournais, luttant contre les images qui affluaient. Axel m'avait trahi avec un ancien amant. Du moins c'est ce que je croyais. Les preuves? Des messages ambigus sur son téléphone. Une photo floue envoyée par un ami commun. J'avais explosé, l'accusant de tout, sans lui laisser une chance de s'expliquer. « Tu n'es qu'un menteur », avais-je hurlé, avant de claquer la porte de notre ancien appartement partagé. Depuis, le silence radio. Julien, neutre comme la Suisse, n'avait jamais pris parti. Mais je sentais son regard désapprobateur chaque fois que le sujet d'Axel surgissait. Soudain, la clé tourna dans la serrure. Mon cœur s'emballa. Axel rentrait. Plus tôt que prévu. J'entendis ses pas lourds. Le bruit d'une bouteille qui heurtait le sol. Il était ivre, l'odeur de whisky imprégnait l'air avant même qu'il n'entre dans le salon. Putain de soirée, marmonna-t-il en trébuchant sur un tapis. Je feignis de dormir, les yeux mi-clos, priant pour qu'il passe sans me remarquer. Mais non. Il s'approcha, s'assit au bord du canapé, et posa une main tremblante sur mon épaule. Corentin, c'est toi. Je me raidis, mon esprit en alerte. Pourquoi maintenant? Pourquoi cette proximité qui ravivait tout? À l'intérieur, une voix criait, fuis. Il t'a détruit. Mais une autre, plus faible,
Murmurait, écoute-le. Peut-être y a-t-il une vérité cachée. Axel se pencha. Son souffle chaud contre mon oreille. Je sais que tu ne dors pas. Parle-moi. S'il te plaît. Sa voix était rauque. Chargée d'une émotion brute qui me transperça. J'ouvris les yeux. Le fixant dans la pénombre. Qu'est-ce que tu veux? Axel? Me torturer encore? Il secoua la tête. Les larmes aux yeux. Non. J'ai besoin de te dire la vérité. Cette nuit où tu as vu ces messages. Ce n'était pas ce que tu crois. Mon pouce accéléra. Était-ce le début d'une confession? Ou un nouveau piège? Je me redressai. Le cœur en miettes? Prêt à plonger dans l'abîme. À cet instant. Je ne savais pas que cette conversation allait révéler des secrets bien plus sombres. Des trahisons impliquant même mon propre frère. Et me forcer à affronter des choix qui pourraient tout changer. Les minutes s'étirèrent comme des heures. Axel s'effondra à genoux devant moi. Ses mains agrippant les miennes. Écoute-moi. Corentin. Cet ancien amant. C'était Julien qui l'avait contacté. Pas moi. Je reculai. Choqué. Julien? Mon frère? Quoi? Tu mens, explosai-je intérieurement. Mais les mots restèrent coincés. Axel continua. Sa voix brisée, il pensait me protéger. Ou peut-être nous séparer. Il savait pour mon passé une enfance difficile. Un coming out traumatique. Il a inventé cette histoire pour t'éloigner de moi. Craignant que je te fasse souffrir. Mon monde s'effondra. Julien. Le pilier de ma vie? Un traître? Les doutes m'assaillirent, ses regards fuyants. Ses conseils insistants pour que j'oublie Axel. Était-ce de la jalousie fraternelle? Ou quelque chose de plus sombre? Je repensais à notre enfance à Lyon. Où Julien m'avait toujours surprotégé. Étouffant parfois mes rêves. Pourquoi, murmurai-je. Les larmes coulant. Axel haussa les épaules. Peut-être parce qu'il t'aime trop. Ou parce qu'il cache son propre secret. Cette révélation me lacéra l'âme. Comment faire confiance désormais? Axel se rapprocha. Son regard implorant. Je t'aime? Corentin. Malgré tout. Mais au fond de moi. Une tempête rageait, trahison. Doute. Amour résiduel. La nuit dérapait. Et je sentais que le pire était à venir. Le choc de la révélation d'Axel me laissa sans voix. Mon esprit bouillonnant d'un mélange de rage et d'incrédulité. Julien. Mon frère. Impliqué dans notre rupture. Cela semblait absurde. Pourtant les pièces du puzzle s'assemblaient cruellement. Je repensais à ces mois de solitude. À ces nuits blanches où je maudissais Axel. Ignorant que la véritable trahison venait de ma propre famille. Prouve-le, dis-je enfin. D'une voix tremblante. En retirant mes mains des siennes. Axel fouilla dans sa poche. En sortit son téléphone. Et me montra des captures d'écran ou des messages de Julien à cet ancien amant. Orchestrant tout pour me protéger. Mon cœur se serra. Pourquoi Julien avait-il fait ça? Était-ce par peur que je souffre? Ou par une jalousie maladive envers mon bonheur? Enfant? Il avait toujours été le fort. Le protecteur. Mais je sentais maintenant une ombre sur notre lien fraternel. Il m'a dit que tu étais instable, murmura Axel. Que ton passé avec tes parents t'avait rendu incapable d'aimer vraiment. Ces mots me transpercèrent. Mes parents. Conservateurs et homophobes. M'avaient renié après mon coming out.
Julien avait été mon seul soutien. Mais maintenant, cela ressemblait à une cage dorée. Je me levai, arpentant la pièce, les pensées en chaos. Et toi, Axel? Pourquoi n'as-tu rien dit plus tôt? Il baissa la tête. Honteux. J'avais peur. Peur de te perdre définitivement. Peur de briser ta relation avec Julien. Sa vulnérabilité me toucha. Ravivant des souvenirs tendres, nos rires dans les rues de Montmartre. Ses bras autour de moi lors des prides. Mais la trahison planait, empoisonnant tout. Au fond de moi, une voix hurlait, ne lui fais pas confiance. Il pourrait mentir encore. Pourtant, une autre partie de moi, assoiffée d'amour, voulait croire. Axel se releva, s'approchant doucement. Laisse-moi une chance. Corentin. Cette nuit peut tout changer. Ses yeux, emplis d'une douleur sincère, me firent vaciller. Nous restâmes là, dans le silence chargé de l'appartement. Le monde extérieur aux les lumières de Paris clignotant par la fenêtre au semblant si lointain. Puis, impulsivement, je l'embrassai. Un baiser désespéré, chargé de tous les non-dits, de la passion refoulée. Mais à peine nos lèvres se touchèrent que la culpabilité m'envahit. Était-ce une erreur? Julien rentrerait bientôt. Et cette révélation pourrait détruire notre famille. Je m'écartai, haletant. Non. Axel. Pas comme ça. Pas avant d'affronter Julien. Il hocha la tête, résigné. Mais son regard trahissait une peur plus profonde. Il y a autre chose, avoua-t-il enfin. Julien. Il est amoureux de toi. Pas comme un frère. Ces mots me frappèrent comme un coup de poignard. Amoureux. De moi? L'idée me répugna et m'horrifia. Était-ce possible? Les souvenirs affluaient, ces étreintes trop longues. Ces regards possessifs. Mon estomac se noua. Si c'était vrai. Cela expliquait tout, la manipulation. La trahison. Les heures passèrent dans un tourbillon d'émotions. Axel et moi parlâmes jusqu'à l'aube, déversant nos âmes. Il me raconta son enfance à Marseille, marquée par l'abandon paternel et les moqueries pour son orientation. J'ai toujours eu peur d'être aimé, confia-t-il. Les larmes coulant. Moi. Je partageais mes doutes profonds, la crainte de ne jamais être assez hérité de mes parents. Notre conversation devint un catharsis. Mais la rage envers Julien grandissait en moi. Comment avait-il pu? Quand Julien rentra au petit matin, l'atmosphère était électrique. Il nous trouva assis, tendus. Qu'est-ce qui se passe? Demanda-t-il, feignant l'innocence. Je le confrontai. La voix tremblante, pourquoi as-tu menti? Julien? Pourquoi as-tu saboté ma relation avec Axel? Son visage pâlit. Et pour la première fois, je vis la fissure dans son armure. Pour te protéger, balbutia-t-il. Mais ses yeux trahissaient plus un amour interdit, tordu par les liens du sang. La dispute éclata, violente et déchirante. Julien hurla, tu ne sais pas ce que c'est d'aimer quelqu'un qui ne te voit pas. Axel tenta de s'interposer. Mais je le repoussai. Submergé. À l'intérieur. Un ouragan, trahison fraternelle. Amour fraternel souillé. Était-ce de l'inceste émotionnel? L'idée me terrifia. Julien s'effondra en pleurs. Avouant enfin, je t'aime. Corentin. Plus que comme un frère.
C'est pour ça que j'ai tout fait pour t'éloigner d'Axel. Ce moment brisa quelque chose en moi. La pitié se mêla à la colère, créant un vide abyssal. Axel me prit la main. Silencieux. Mais je sentais son propre tourment. La nuit avait dérapé bien au-delà de l'ivresse où elle avait révélé des abysses familiaux que je n'aurais jamais imaginés. Les aveux de Julien planaient comme un poison dans l'air confiné de l'appartement, amplifiant chaque silence en une accusation muette. Je le regardais. Cet homme que j'avais idolâtré. Et ne voyais plus qu'un étranger, un frère dont l'amour avait viré à l'obsession. Comment as-tu pu, murmurai-je. La voix brisée par un mélange de dégoût et de compassion. Julien. Assis par terre. Les épaules secouées de sanglots. Leva les yeux vers moi. Je ne sais pas. Corentin. Ça a commencé innocemment. Comme une protection. Mais avec le temps. Voir ton bonheur avec Axel m'a rendu fou. Ces mots me lacérèrent, révélant une profondeur de souffrance que je n'avais jamais soupçonnée. Axel, à mes côtés, serrait les poings. Son visage un masque de rage contenue. Tu as détruit nos vies pour tes sentiments tordus, gronda-t-il. Mais au fond de moi, une voix insistante me tourmentait, et si c'était vrai? Et si Julien avait souffert en silence toute sa vie? Notre enfance resurfaça, les disputes avec nos parents. Julien me défendant toujours. Absorbant les coups pour moi. Était-ce de l'amour fraternel? Ou le germe de quelque chose de plus sombre? La culpabilité m'envahit, avais-je été aveugle à sa douleur? Je m'éloignai. Marchant jusqu'à la fenêtre. Contemplant les rues de Paris qui s'éveillaient. Les passants, inconscients de notre drame, vaquaient à leur vie. On doit en parler, dis-je enfin, tournant vers eux. Mais Julien secoua la tête. Non. Laisse-moi partir. Je vais déménager. Disparaître de ta vie. Ces mots sonnèrent comme un suicide émotionnel, me plongeant dans un abîme de désespoir. Partir? Perdre mon frère pour toujours? Malgré la trahison. L'idée me terrifia. Axel intervint, attends. Julien. Peut-être qu'on peut arranger ça. Thérapie. Distance. La tension monta. Nos voix s'entremêlant en un chaos d'accusations et de regrets. Julien révéla plus, des années de thérapie secrète. Luttant contre ses sentiments interdits. Je n'ai jamais voulu te blesser, pleura-t-il. Axel. Touché malgré lui. Adoucit son ton, on est tous brisés. D'une façon ou d'une autre. Mais moi. Je bouillonnais intérieurement. Comment pardonner? La trahison avait volé des mois de ma vie avec Axel. Semé des doutes insurmontables. Une partie de moi voulait hurler. Le chasser, une autre. L'étreindre comme autrefois. Soudain. Un coup de téléphone brisa le silence, un appel de l'hôpital pour Julien. Un urgence. Il partit précipitamment, nous laissant seuls. Axel me serra contre lui. On va surmonter ça, murmura-t-il. Mais ces mots sonnaient creux. Au fond. Je doutais, et si Julien n'était pas le seul coupable? Axel avait gardé le silence trop longtemps. Pourquoi ne m'as-tu rien dit? Demandai-je. Les larmes aux yeux. Il avoua, j'avais peur de te perdre. Et j'ai eu un moment de faiblesse. Après notre rupture. J'ai vu quelqu'un d'autre. Cette confession me frappa comme un nouveau coup. Trahison sur trahison. Qui? Hurlai-je intérieurement. Axel baissa les yeux, un type anonyme. Une nuit de solitude. Rien de sérieux.
Mais cela suffit à raviver ma jalousie. Ma douleur. Était notre amour maudit? Les heures suivantes furent un tourbillon, dispute. Réconciliation fugace. Larmes partagées. Axel pleura. Implorant le pardon, moi. Je luttais contre l'envie de fuir. Plus tard. Seul dans la chambre. Je m'effondrais. Les pensées m'assaillaient, Julien. Amoureux de moi? Axel? Infidèle? Mon propre cœur. Si confus. Étais-je capable d'aimer sans détruire? Paris. Avec sa beauté romantique. Semblait se moquer de mon chaos intérieur. Je repensais à nos moments heureux, Axel et moi dansant sous la pluie place Vendôme. Julien nous applaudissant. Tout cela. Souillé désormais. Quand Julien rentra. L'atmosphère était explosive. Je pars ce soir, annonça-t-il. Je le suppliai, reste. On peut guérir. Mais il refusa. Ses yeux emplis d'un amour douloureux. Axel, sentant la crise, proposa une trêve. Pourtant, au fond, une révélation plus sombre couvait, Julien avait un secret médical. Une maladie qu'il cachait. Expliquant sa possessivité. Je n'ai pas longtemps, avoua-t-il enfin. Brisant nos cœurs. Cette nuit. Les émotions culminèrent en un ouragan de chagrin. Forçant des choix déchirants. Pardonner? Oublier? L'amour? Dans toute sa complexité gaie et humaine. Nous mettait à l'épreuve comme jamais. La révélation de la maladie de Julien, un cancer rare. Diagnostiqué il y a des mois, transforma notre rage en un océan de désespoir partagé. Pourquoi ne m'as-tu rien dit, criai-je. Les larmes inondant mon visage. Tandis qu'il s'asseyait. Épuisé. Sur le canapé. Julien haussa les épaules. Sa voix un murmure brisé, pour ne pas t'inquiéter. Et pour ne pas avouer le reste. Le reste, cet amour interdit qu'il avait rongé. Amplifié par la peur de la mort. Axel, pâle, s'approcha, on est là pour toi. Maintenant. Mais intérieurement, je bouillonnais, comment concilier trahison et pitié? Mon frère, mourant, avait manipulé nos vies par désespoir. Les heures devinrent un vortex émotionnel. Julien raconta tout, les traitements secrets. La solitude face à la maladie. Comment voir mon bonheur avec Axel l'avait poussé à des actes extrêmes. Je voulais te protéger d'une perte de plus, sanglota Théil. Axel, touchant ma main, murmura, il a souffert seul. Pourtant, ma douleur était viscérale aux des mois volés. Des mensonges qui avaient failli nous détruire. Et si tu étais parti sans dire la vérité, pensais-je. Le cœur serré. L'idée de perdre Julien me terrifiait. Ravivant des peurs enfouies depuis le rejet parental. Axel et moi échangeâmes des regards chargés. Notre amour, ressuscité cette nuit, était maintenant entaché par ce drame familial. On doit l'aider, dis-je enfin. La voix tremblante. Mais Julien refusa, non. Laissez-moi partir dignement. Sa décision me lacéra, ou était-ce du suicide masqué? Nous argumentâmes. Pleurâmes. Suppliâmes. Axel révéla sa propre vulnérabilité, j'ai perdu mon père comme ça. Ne fais pas ça. Julien céda partiellement. Acceptant de rester pour la nuit. Allongés tous les trois dans le salon. L'atmosphère était lourde de non-dits. Je repensais à notre vie, les vacances en Provence. Les rires fraternels. Maintenant souillés par des secrets. Au fond,
Une culpabilité m'assaillait, avais-je ignoré les signes de sa souffrance? Axel, sentant mon tourment, me serra plus fort. On va traverser ça ensemble, chuchota Théil. Mais ces mots ravivèrent ma jalousie passée ou son infidélité post-rupture. Peux-tu vraiment promettre fidélité? Demandai-je intérieurement. Le lendemain, une dispute éclata quand Julien insista pour partir seul à l'hôpital. Je ne veux pas être un fardeau, hurla-t-il. Axel explosa, c'est égoïste. Pense à Corentin. Moi. Déchiré. Je l'ai séparé. Les larmes aux yeux. Arrêtez. On est une famille. Brisé mais une famille. Julien s'effondra. Avouant plus, il avait envisagé le suicide. Terrifié par la douleur. Cette confession nous unit dans un chagrin abyssal. Axel et moi. Seul un moment. Confrontâmes nos doutes. Je t'aime. Malgré mes erreurs, dit-il. Les yeux implorants. Je l'embrassai. Désespéré. Mais le doute persistait. Était notre amour assez fort pour survivre à ça? Julien revint. Affaibli. Et nous passâmes la journée à parler de regrets. D'amour. De pardon. Je suis désolé pour tout, murmura-t-il. Ma rage fondit en compassion. Mais le vide intérieur grandissait. Le soir, un appel de l'hôpital confirma, le traitement échouait. Julien s'effondra en pleurs. Axel et moi le serrâmes. Nos cœurs unis dans la douleur. Pourtant, une trahison finale couvait, Julien avait caché un testament. Léguant tout à moi. Ignorant Axel. Pourquoi? Demandai-je. Pour réparer, répondit-il faiblement. Cette nuit, les émotions atteignirent un paroxysme, amour fraternel tordu. Romance ravivée. Mort imminente. Je luttais contre l'envie de hurler au monde, pourquoi tant de souffrance dans notre communauté LGBT? Paris. Indifférente. Continuer sa vie. Tandis que nous affrontions l'inévitable. Les jours suivants fusionnèrent en un brouillard de chagrin insurmontable. Chaque instant amplifié par la proximité de la fin. Julien. Alité maintenant. Son corps affaibli par la maladie. Nous fixait avec des yeux emplis d'un regret infini. Promettez-moi de vous aimer, murmura-t-il un soir. Sa main tremblante dans la mienne. Axel. À l'autre côté. Hocha la tête. Les larmes coulant silencieusement. Mais intérieurement, je hurlais, comment aimer quand tout est imprégné de perte? La trahison passée. Maintenant éclipsée par cette agonie. Me hantait comme un fantôme. Nous veillâmes à son chevet. Alternant entre silence pesant et confession déchirante. Julien révéla des détails intimes, son propre coming out réprimé. Sa jalousie envers ma liberté. J'ai projeté ma douleur sur toi, avoua-t-il. La voix faible. Axel partagea ses peurs, j'ai failli te perdre pour toujours. Moi. Submergé. Je luttais contre un océan de culpabilité où avais-je été un frère indigne? Les nuits devinrent des batailles intérieures, rage contre le destin. Pitié pour Julien. Amour résurge pour Axel. Un après-midi pluvieux. Julien nous demanda de sortir une promenade le long de la Seine. Comme autrefois. Soutenu par nous deux. Il marcha lentement. Contemplant Paris avec une mélancolie profonde. La vie est cruelle, dit-il. Mais l'amour persiste. Ces mots me transpercèrent. Ravivant des souvenirs, nos rires d'enfants. Maintenant teintés d'amertume. Axel me serra la main. Un geste d'espoir au milieu du chaos. Pourtant. Le climax émotionnel survint quand Julien
Dans un sursaut de force. Confronta sa vérité, je t'ai aimé mal. Corentin. Pardon. Je pleurais. L'étreignant. Je te pardonne. Axel. Témoin. Murmura, on guérit ensemble. Mais la maladie accéléra. Et une nuit. Julien s'éteignit paisiblement, nous laissant brisés. Les funérailles. Sous un ciel gris parisien. Furent un tourbillon de deuil. Amis LGBT. Famille distante. Tous unis dans la tristesse. Axel et moi. Main dans la main. Affrontâmes les regards à notre amour. Forgé dans le feu. Maintenant inaltérable. Il nous a donné une leçon, dis-je à Axel. Les yeux rougis. Aimer sans posséder. Des mois plus tard. Dans notre appartement partagé où Julien nous avait légué le sien. Nous reconstruisîmes. Les doutes persistaient. Mais l'amour triomphait. Paris. Avec ses ponts et ses lumières. Devint le témoin de notre résilience. Julien. Dans nos cœurs. Nous rappelait la fragilité humaine. Notre histoire. Marquée par trahison et perte. Se transforma en un témoignage d'humanité, dans le monde gay. L'amour surmonte même les abysses les plus sombres.